Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Makkeda bettuanna, narekko siduppai to mateppe'e, wa idza laqul ladzina amanu, narekko siduppai, siruntu'i to mateppe'e, qalu amanna, makkedai mateppe'ki. Ya, makkedai mateppe'ki. Ya. Kemudian selanjutnya, wa idza khalau ila syayatinihim, wa idza khalau ila syayatinihim, narekko mabbokosi, mabbokoi lao ri wawanna, lao ri setanna, pada makkedai, majeppu ikkengnge sibawa muki. Ya, majeppu ikkengnge, inna ma'akum. Wa idza khalau ila syayatin qalu inna ma'akum. Siruntui wawanna, siruntui setanna, qalu amanna, qalu inna ma'akum, pada makkedai, majeppu ikkengnge sibawa muki. Innama nahnu mustahzi'un. Ya, majeppu sitongeng-tongenna ikkengnge, ya, mangelle-kelle'mi. Ya, welle-kelle ero to mateppe'e. Welle-kelle'i, welle-kelle'i to mateppe'e. Kemudian selanjutnya makkedai pabbettuanna ayat yang ke-15, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Naiyakiya Puang Allah Ta'ala yastahzi'u bihim, natunaiwi mennanro, natunaiwi mennanro, enrengnge napalaloi, patterrui, patterrui ata liwe-liwekenna, narigo engkana pada alingangang, narigo engkana pada ya'mahun, pada alingangang. Kemudian selanjutnya ayat yang ke-16, ulaikal ladzina ishtaraud dalalata bil huda. Iyana mennanro wawang pasisapiengngi apusangnge nasaba apatiroang. Iyana mennanro tau wawang pasisapiengngi apusangnge nasaba apatiroang. Kemudian makkeda Puang Allah Ta'ala, fi tughyanihim ya'mahun. Natengngangke ritu saro dangkangenna, saro dangkangenna, natengngangkatai mennanro pada tattiroang. Natengngangkatai mennanro pada tattiroang. Ini pabbettuanna ayat yang ke-14 dan 15, 16 masih berada pada tanda-tanda orang munafik. Ya, pura palettukangngi makkeda, 13 ayat narampe Puang Allah Ta'ala iye, tanra-tanranna maneng tau munafi'e. Aga naseng Puang Allah Ta'ala koe, yero tau munafi'e narekko siruntu tau mateppe'e, napudangi tau makkeda, tau mateppe'ki. Ya, tau mateppe'ki, sellengngi. Sellengngi. Tapi narekko siruntu anggotana, siruntu sirowanna pada-padanna kapere, kade sibawaki tu. Sibawa muki, sanggota muki. Iyaro tau mateppe naseng welle-kelle'mi. Ya, welle-kelle'mi. Nakke makkeda Puang Allah Ta'ala koe sitongeng-tongenna, iyaro iya Puang Allah Ta'ala, wallappessangi makkaro, wallappessangi. Sitongeng-tongenna ero, ya, tania alena, tania alena matuna, justru alena matuna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. Iyena to mapparo nasero, napasisapi i iyaro teppe'na ro. Ya, iyaro teppe'na ro nabalu teppe'na dengan harga yang murah, dengan nabalui keyakinanna dengan apusa. To pusa makkaro. To pusa iyaro to munafi'e, to pusa ladde naseng Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itulah, ini kembali Allah memberitahukan kepada kita semua dan kepada Nabitta wettuero okko Madinah supaya berhati-hati, berhati-hati menghadapi orang yang seperti itu, magai makkuluwali ulunna. Ya, makkuluwali. Ya, dua tappana, bermuka dua. Yasengnge bermuka dua, iko siruntuki, makkeda mateppe'ki. Tapi narekko siruntu'si kapere'e, makkeda kapere toki, kapere toi, selleng toi. Ya, jadi iyaro tau iye, ya, ina ya tau munafik. Ya, tau munafik dua sebbo'na. Ya, dua ulunna, dua bermuka dua. Ah, ini yang berbahaya ini. Ya, bahaya ladde tu narekko engka tau makkaro, ya, bersifat munafik. Mage nasaba nonroi manengngi agagae, kapere toi, selleng toi. Meloki makkeda kapere narekko siruntuki, macca mangaji, macca mabbere selleng, massempajang topa, ramalangi mappuasa toi. Tapi narekko siruntu si kapere'e, weh, naseng alena kapere toi, sibawa muki. Jadi tega nanonroie, aina bahaya ladde. Inilah berita dari Allah supaya bahwa, ya, engka tu to makkaro. Itu kena rampe Puang Allah Ta'ala ko Korangnge sepanjang masa begitu. Sepanjang masa. Bettuanna setiap zaman ada orang seperti itu. Ada orang begitu. Ya, engka makanja teppe'na, engka to manessa-nessa kapere yang sudah kita sampaikan, engka to tau munafik. Ya, tau munafik, timunna selleng, atinna kapere. Inilah yang kami sampaikan pada subuh hari ini. Insyaallah kita akan sambung materi kita pada waktu yang akan datang. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.